அது இல்லை கருப்பு இல்ல அருண் கருப்புல Yang aku digang lah, berapa belakang sama, kalau mau mana bagan. Dia bahasa tiba punya bahasa e neng punya bahasa tiba nah kene ini bahasa tiba nah suka online boleh gak mana ke dia. Gak mana pernah nembari, cuma nutusan nubuzi aku tuh coba lah minyak lah, korupsi ada apa? Eh, dia mati flu gak nih, saya nggak pernah nong. Nembak korupsi nana nih, nong tongrong. Ini sih, ini mau makan tenaga nggak nih, jangan ngomong-ngomong. Lah, aku telah ngelihat, mah mau ngeliat, soalnya dia nggak, mana nanti, karena bokoy hari kamu, mana, buah kasang, mana punya. Dengar ya, live. Dorong aja membuat toko bikinnya.